Yes, nanone rero kanda subscribe ubundi dukomeze. Noneho ni ibaruwa mbazaniye yanditswe na AFC M23. Nshaka kubabwira ibikubiyemo. Ni ibaruwa isohotse mu kanya mu masaa 3:21. Urumva ko hari gushira isaha imwe yonyine. Nyuma y'uko rero abayobozi bakuru ba AFC M23 bafatiwe ibihano, iri huriro ryatangaje ko ritakitabiriye ibiganiro byo gushaka amahoro byari kurihuza n'ubuyobozi bwa DRC muri Angola. Ihuriro rero AFC M23 ryatangaje ko ritazitabira ibiganiro byo gushaka amahoro byagombaga guhuza abayobozi baryo n'aba leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero ibi biganiro byagombaga kubera i Rwanda muri Angola ku wa kabiri tariki ya 18 Werurwe 2025 cyangwa se 2025. Mu itangazo rero ryo kuri uyu wa mbere, AFC M23 yavuze ko iki cyemezo cyatewe n'ibihano byafatiwe abayobozi baryo, ndetse rigaragaza ko hari imiryango mpuzamahanga iri kubangamira inzira igamije kugarura amahoro binyuze mu biganiro. Ubwo rero kuri uyu wa mbere nibwo umuryango w'iburasirazuba wasohoye itangazo ry'uko bahanye abayobozi bakuru ba AFC M23 barimo Bertrand Bisimwa na John Imani Nzenze na Joseph Musanga, Bahati Ernesto n'abandi. Ibyo rero byatumye M23 isohora itangazo nayo ibabwira ko itagomba kwitabira ibiganiro. M23 rero yatangaje ko ibiganiro babivuyemo, batazitabira ibiganiro byari kuzaba kuri izo tariki navugaga haruguru. Murakoze cyane, mukomeze kugira amahoro y'Imana, kandi subscribe ubundi dukomeze. Sawa, murakoze cyane. Banyarwandakazi, twabazaniye za ntebe z'imigano, turazikora ahangaha. Dukorera ku kiraro uva Nyabugogo, ku kiraro cya mbere ku Kinamba. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788444088. Kaze muri Mambo.